sa. Chwng 2023 Bidhan Sabha nirbachon no abo Tipra Motha sara Tripura rajyo jotota je seat rinai, abo kwplai khlainai. Bishesh khe Samnu Bidhan Sabha kendro chwng kwplai joy nischit 100 ni 100%. Karon goto 2018 Bidhan Sabha nirbachon no ei je Samnu Bidhan Sabha kendro ni borok rok joto pahari, Bangali, jati, jonojati, somosto dhormo, borno joto mili chwng bekar, jubok, jara kisan, shromojibi ni borok rok, jara bekar rok porjonto chwng naikha bekar kormo songsthan ni bagwi. Ebong regar shromik jara tongnai rok 340 taka mojuri, bridho bhata 2000 taka hwnwi sagwi. Tini somosto protishruti ei 5 bosor, borok 1 bosor bwswk protishruti puron khainani kok tongmani. Kintu 5 bosor bo protishruti puron tongliya. Tini je chwng nomination dakhil khlaio, ei je nomination dakhilo jeibabe borok hajar hajar borok Samnu Bidhan Sabha kendro ni jeibabe tini samil wngkha, emon babe utsaho uddipon, ekdom biyar onusthan hai khlai tini ang nukha. Ang mone khaio, asa khlaio, ang asabadi agami Bidhan Sabha nirbachon o, 2023 Bidhan Sabha nirbachon, 16 tarik nirbachon o, o elaka ni borok kuno maramari, danga, kuno boya election commission ni je conduct ni mote voter মাধ্যমে, EVM machine এর মাধ্যমে, ballot paper এর মাধ্যমে কর্মচারী tongnai rok bo joto joggo jobab rinai. Abo ang mone khaio agami Bidhan Sabha nirbachon chini Tipra Motha ni jit hasil wngnai ebong chwng bijoy utsob khlai. Tai bipokho protidwondwi sabo no mone khai? Tipra Motha ni protidwondwi kebo kwrwi ADC elaka o poriskar. Ebong jotota ADC elaka tongnai Maharaja ni je jit hasil wngnai, chini Bubagra ni je last five je target, o target puron wngnai, ebong agami dini Bidhan Sabha nirbachon ni pore o chwng Greater Tripura Land bo chwng doboinai, ebong chini joto pahari Bangali jati jonojati rokno chwng borokni je manthai, borokni je odhikar, borokni je rights, obono chwng puron khlainani bagwi chwng Tipra Motha ebong Bubagra ni netritwe chini Tipra Motha ni Supremo Maharaja Pradyut Bikram Manikya ni je bini nahormung bo joto Tripura basi rokno kaham ni bagwi borok bo samung tangwi tongo. Kaje agami dino bini joto je uddesho abo success wngo. Hambai. Jodi MLA ticket thangmani yagulo tamo samung rok khainani? MLA ticket thangmani to, MLA to actually MLA pod to keboni bektigoto pod ya. MLA pod wngkha abo elaka ni pod, elaka ni jonosadharon ni je ekta right, borok vote rwkhai tini MLA wngo, borok vote rwkhai khe tini jonoprotinidhi wngo. Kaje MLA wngkha hingkhe to elaka development theke suru khe lama, tini 25 bosor, chwng 1 bosor ni bisingo protekti para o jonojati elaka o tini black top lama khlaimani tini Samnu Bidhan Sabha elaka jagai jagai tini gatha top ni porinoto wngkha, twi kwrwi, bari bari no bari bari jol himani ani Thalsora, Gobindobari, Dulusora ebong Lobonsora, ei sob elaka Chaltasora, tini Longtrai ni koso jaga rok koyek din age norok nichoi nungkhna twi kwrwi, ekta twi golani dam, ek kolsi nini twi ni dam tini 100 taka khlai pai ma nunglai, twi kwrwi, current kwrwi, current free hing sai tini company no khlai kha Dhalai jela o, tini gorib rok current nugwi nugwi tanjai phaikha, chwng agami dino BJP je Sabka Saath Sabka Vikas hing samani, je borok somosto bekar rokno tini binas khlai kha, jubok rokno binas khlai kha, unnoyon no binas khlai kha, unnoyon no stobdho khlai kha. Agami dino Tipra Motha chwng sorkar phaikha hingkhe somosto bikas, pahari bo bikas wngnai, Bangali bo bikas wngnai, minority bo bikas wngnai, somosto dhormo, borno, bekar, jubok rok joto bikas khlainai, chwng lama khlainai, twi ni bebosta khlainai, ebong chini ADC hoite tabuk chini ADC tongo, ebong ADC hoite somosto chwng bekar rokno chakri rinai, ebong ADC o chwng ADC police chini bill pass wngjak, tabuk chwng niyom niti, rules namwi paikha, already bill pass khlaikha, chwng nirbachon ni pore 24,000 police chakri rinai, ADC o vacancy tongo, beka, oro chwng puron khlainai, ebong rajyo ni sorkar ni direct chwng ADC o tini fund rinai, obo hai chwng salai tongo, tabuk bo chwng manwi tongo. Chini panchayat o agi o kisa serjakmani, bui bai kwlai thungjakmani, abo bo chwng phiroi lai tongo, agami dino aro development ni samung tangnai. Hambai.